Raan jam tënë raan ë cɔl Thɔn Deŋ. Ɛn ë bɔ̈ state ë cɔl Canberra, ACT, man en ë capital Australia. We cakë ba muɔ̈th, ku we cakë leec. Raan jam tënë, ɛn cɔl Anyaŋ Thiäŋ Gak. Hello, rinkiɛn cɔl Majök. Acäk dhil piŋ mïn gɔl ë radio, Dinka tɔ̈ Australia tënë. Acï nɔŋ awɔu dït arëët. Acï nɔŋ kɔc jam cïk kɔɔr, Dinka radio wei tɔ̈u en thïn. Kɔc dëŋ kɔc kɔ̈k jam kɔɔrkï kueer tɔ̈u radio kënë thïn. Ë kööl kënë ɛn cï arëër wo kɔc kɔ̈k, kɔc kɔ̈k dëŋ raan tök, dëŋ raan jam ku lueel, ɛn cï kɔɔr ë kueer tɔ̈u, radio kënë thïn. Ku raan tök ë jam kɔɔr ë kueer kënë. Ku mɛndɛnë, abï lɔŋden abïk lɛ̈k week, ye ŋu ye kek tïŋ, ye ke kuɛɛrkɛn, ye ke lɔikë, ye ke nhiaar. Raan tök ɛn ëmën ë Thɔn Deŋ ku Anyaŋ. Abä gɔl kënë Anyaŋ, ku bä thiic bï kueer radio kënë, SBS radio kënë bï nyaai. Ë paper cak tïŋ kënë. Kënë, ee kë cɔl petition. Ku petition acï bɛ̈n bei wään cïn nɔm riɛl, cïn bɛ̈n bei, adëŋ kɔc jam, kënë acuk kɔɔr, ku adëŋ kɔc jam kënë akɔɔrku. Kë wërëŋ kënë acï lɔ bï nɔŋ raan ëbën, adëŋ raan dëŋ cie dhil yök, ke cä dhil thany, ku wɛ̈t yïn ë thany, ë wɛ̈t bïn ë bä support, wala cï bï support. Yeah. Ku mɛn ɛn Anyaŋ abï wɛ̈tde bï ŋoot ke lëu wook, ye wɛ̈t ŋu yen ë maan cän bï radio bï tɔ̈u kueer tɔ̈u ɛn thïn yic. Yen, ɛn tɔ̈, ɛn ë mɛnh Bor. Ku ma yan Bor ɛn muɔny Dinka. Ku arɛ̈ɛ̈r paan cɔl Victoria. Yen ë paan looi, yen radio, yen ë operate thïn, yen ë gɔn rɔt thïn. Kë yan naŋ different opinion, yan këdï yen wuɔ̈c kënë kërë wän mäth, or kënë kɔ̈k diɛɛr, kɔ̈k ke gɛ̈t kënë man köölë. Yen kɔc ya ke luel kɔc ya maar. Kɔc juëc aa jam, aa ke mɔ̈ɔ̈r can kë mɛt keek, ayïk lɔ piŋ ke luel radio athiik thok. Radio acï ku thiëëk thok, acï ku luel radio athiik thok. Cï man awärkäŋ cï caal tënë, kë can jɔ nyuc tënë, acie thok anyuc tënë. But ënë can kɔc tïŋ, cï kɔc mär keek ëtënë. Ku jal luel radio athiik thok, go raan bën go cin thany. Ku acïn të yen wɔ këda luɔi thïn kë luaar. Kë yuk lueel man thiɔ̈u taŋ wek we mïth tɔ̈ piny Junub, ku piny tɔ̈ Australia, ku kɔc tɔ̈ America, ku kɔc tɔ̈ Europe, ku kɔc tɔ̈ piny nɔm ëbën, ku yak piŋ thoŋ Jiëŋ. Kë yuk lueel radio acï thiik thok. Acie radio yuk lueel thiik thok. Ee të yen en luɔi thïn, en ka yuk lueel ka thiik, en ka bï geeric. Radio kɔɔr wɔ kɛ̈ɛ̈k. Radio nɔŋ kɔc röt luɔr thïn. Man kööl an, ë bɔ̈ ë wël yic tënë, në culture, në duken ë looi. Guɔ puɔm guɔ yök ke thiɔ̈ŋ. Can puɔm athöŋ nɔm kën puɔm ke luac kɔn looi. Guɔ jäl lɛ̈k kɔc akë luɔi kë ë mɛr. Ë luɔi radio acï lɔ kën culture dak wɔ ë Dinka. Yen system tïn looi yen lupï ye play thïn acïn tëde. Kë bï rɔt looi radio dhuu në kël bï ye bei. Radio bï bei ben kɔc piööc kɔc tɔ̈ Australia. Ku kuat Dinka acie thoŋ de pei. Ee bï ke piööc ben ke nyuɔ̈th, bï kakɛn, bï puɔmkɛn aa thiöŋ yic den ɛn löŋ cï bɛ̈n bei, cï man aa ye kɔc cuɛr ke nyuth keek ke kɔ̈kkë, bï aluɛlkë kën aa thiöŋ miäk, ku lɔr ale thiöŋ alë. Ee bï kɔckuɔ bï ke piööc, kɔckuɔn thoŋ Jiëŋ ke ye Jiëŋ, ke ye Dinka. Ku acï Dinka cï piööc yen, ke wɔ bï news kuɔn looi ke Australia, ku America, ku piny nɔm bɛ̈n buk aa piŋ. Ku yen acï looi ben tɔŋ Sudan, yen ben aa discussing. Ee yen Anyaŋ, wek kɔc kɔ̈k, adɛ̈ŋ gurumduɔ̈n cï wërëk cï dhil thany. Yeah, ye gurumduɔ̈n ye understand that ke Dinka program ë part, ke cɔl news. Yen group, yeah, ayï gam. Yen acie news ë bï bei ke ben kɔc aa aware. Aye kɔc kɔn news ka lɔ piŋ SBS, kën ye English ye piɔ̈ɔ̈c, yen kɔc ciɛɛl wun thɛɛr. Ku jɔ Seven News, ku jɔ Reason, kaka yen aa news bɛ̈n thïn, but kënë ë bï bei ke ben kɔc piɔ̈ɔ̈c kɔc tɔ̈ community. Ben kɔn yɔp, kɔc ŋoot English ke kën röt approve, bï ke dhiit, bï ke piɔ̈ɔ̈c, bï ke bɛ̈ɛ̈i nhial, bï akɛn bï ke nyiɛɛi aa looi, cän paan ee paan peei. So, yen ke bï ye bei. So, yen, ye aca lëu ba jai, that acie part of news, but yen ee news cän aa ke yen wɔk. Yes, ee correct. Ee news bɛ̈i. Cän ba giɛɛr wɔ nïïm ye kueer rou, yïn tïŋ man ke cï SBS cïn wöi arëët. Kë cïn wöi arëët yen ee kë cïn käk Thudan ala bɛ̈i, ke ye ke looi ke topic, ke main topic. Ku käkuɔn kë bï ye bɛ̈i acï waan. Yen acïn thiathiin ke Thudan ka ye ke jäl thiëc thok ë kööl thok ëbɛ̈n. Ë thaŋ cï yen wɔk ya 1 hour yen ŋa jam. Ku 1 hour yen ka yï kɔc Thudan bɛ̈n ayïk thöl. Ku daai 1 hour. Ke ka news kuɔn ke bï cal yen aa thök. Acïn news kuɔn kɔ̈k. Ku ya thaa 11 to thaa 12, thaa 10 to thaa 11, yom Thabit. Berku naŋ dhaman, no dhaman wä ba piŋ käkuɔn, kë piɛth de looi mɛnhde, looi Adelaide. Cï man raan thiindan ë pol Adelaide cɔl Mabil, ë pol Adelaide. Yeŋö cïn ba thiëc thok buk piŋ, yeŋö cï looi? Cï man röt thiic kuɔn kɔ̈k lui business, yeŋö cïn ke thiëc thok buk ke piŋ? Cï man kɔc kuɔn niɔu kuɔn kɔ̈k, ke kɔn määr, ka ke cï kɔn määr bï a dek, bï a cam drug. Ku lek abï ke mac thijinic, ku alɔ aa ya form again. Yeŋö cïn ke thiëc thok can agou röt thiic kuɔn niɔu cï röt ba, cï ba määr, ke bï ka piɔ̈ɔ̈c, bï ke piɔ̈ɔ̈c, bï wɛ̈t cï lueel, can ë wɛ̈t rɔt, ku pɛ̈l ëde miäu. Ka ka thok bï ke thiëc, bï ka thiëc tɔŋ miɔɔc kuɔn, can wacë ben rɔt kï. Ku acie ben ka kɔn ë wɔɔk, kɔn ë wɔɔk nu. Ai, alë bï lueel alë, näŋ në ke wɔ, an ë wɔɔk riɛm cï kɔc cï ke nɔ̈k. An ë wɔɔk wëu, ku an ë wɔɔk emotion pïïr tɛk. So cï man de can lueel wɔ, wɔ lëu bï raan, alëu bï a piŋ raan röt, raan ye raan government, ke raan rebel. Ku ke raan aŋic luɔi yen ka lëu bï naŋ ke le ye both side, ye Nuɛɛr ke Dinka, ka naŋ lëu bï naŋ stress, ku ye ŋa cie cause, ë radio raan cie bï thiëc thok. So kënë ka lueel, ke kɔn lueel. Am dhuk cie nɔŋ yïn thɔn aba thiëc, na ye kë ye lueel kënë ye support ë däŋ. Thɔn ye kë ya nyaŋ lueel, SBS cï kɔc cï ke mislead, ye support. Ee yen apuɔth arëët, wek kɔc bï kënë lɔ piŋ, ɛn raan ë cɔl Thɔn Deŋ. Ɛn cï petition kënë aca sign. Ku kë yan petition kënë ayan sign, aya sign ke SBS Radio Dinka program bï cath në dhöl dɛn tɔ̈u en thïn, në ciɛɛl yen käŋ caal ëmënë. So, kë yan kënë looi, ee kë la looi ciëën, kënë gurum cï petition tueŋ kɔŋ looi, ke man kë looi SBS kueer ciɛth SBS Radio looi en thïn, ke man kë ban ë gɔl, kë cɔl SBS Radio Dinka. Ee kën, kɔc yek cɔl Muɔnyjäŋ. Ku ɛn jam kënë ɛn raan, ɛn mɛnh Muɔnyjäŋ. Kënë jël culture Muɔnyjäŋ cï man biic tëtï. Yen aye wek atïŋ ka lui afeer lɛ ɛn tɔ̈ on traditional attires. So, SBS Radio, acï nɛŋ run cïn ke cath, ku ɛn ë cie piŋ yen. Ke cï cath Australia tënë. Ku SBS Radio, ee kënë thok ke 74, thok kɔ̈k wuɔc ë thoŋ English, ye wo ke news ku piŋ. So, ee thoŋ töŋ thok cï bɛ̈n bei thok ke 74 yic. So, mɛn ë wël cï ke lueel thoŋ English, aye ke bɛ̈n lɛ̈k wook thoŋdan ë Muɔnyjäŋ. So, ee kënë, ee kɔc kuɔn wën cie piŋ ë thoŋ English aye ke kuɔny. But kë cɔl media, acït man ë luk. Na lɔ akölaköl raan däŋ lɔ bɛ̈i, ku raan tɛɛr ke ya kɛc bɛ̈i, then ke bï jal lɔ yïnɔm kadë, cï bï lɔ në yïnɔm. Ë ba kë ye raan thäär ke raan ë ba deetic, kë ye maan, ku kë ye raan thäär ke ye kënë ye maan. Ee yïn, yïn raan piŋ, kë ba lööm ë kë ye ke lueel, yïn bï jal rɔt looi tɛ̈n kë ye judge in your own way, ba bɛ̈n kë ye raan bï wël käk ba ke dal yiic. Ye kënou lɔ ke yï, ku ye kënou cï lɔ ke yï. Ku ke wël käk aa ye SBS Radio Dinka ye ke lueel ëkööl thaak thok ëbën, wël käk acie wëlkuɔ. Aa wël ke kɔc käk cï wëlken cï ke bɛ̈i. So wël käk, ayok nhiaar bï ke ŋoot ke ke lueel, acan ëmɛn, acï wo bɛ̈n kony, acï raan, acï ɣoi, yeŋu na kɔc, yeŋu yen ye nhiaar, bïn kënë bï nɔ̈k thok, ku baai tëtï, Media ŋot ke nuan kɔc, acïn kënë raan tɛɛr ke, acïn kënë ye thiëëc thok paandan ë Junub. Media ë one side, ku SBS Radio ë ye try bï a both side. Yeŋö ye kɔc ë nhiaar bï kɔc röt nɔm ë mɔ̈ɔ̈th yic, ë cuɔl yic, ke cïn gël abï, kë riäk, kë riäk ya nyaŋ piɔ̈ɔ̈th, aya deet yic ɛn thɔn. Ee kiën akölaköl baŋ la bɛ̈i, ku ya akölaköl bɛ̈i bï ke man nïïm. Ku cie päl kɔc ke thoŋ tök, dɛ̈ŋ man kë dɛ̈ŋ. Ee kiën yen kɔc cie jam në ye thoŋdan, ye ke thiëc thook thoŋ English. Ku kënë aye kënë Dinka, yeŋö ye kɔc ke la jam? But yïn raan na nɔŋ akölaköl, akölaköl kony baai, wël ye kë riäk baai, ku tɔ̈u yïn ë thoŋduɔn yïn jam. Ke kënë ayeku nhiaar ba lueel, ku bï raan ë thok Muɔnyjäŋ bï ja bɛ̈n geer yic. So, ë program kënë ayeku support në kueerdɛn ciɛth en thïn kënë. Acan ënë ka cïn yen a piŋ ëmën ë raan ëbën. Ku na ye kak Australia, cï man wën ye wän mäth Anyaŋ lueel ke buk, ke yok nhiaar buk ya piŋ. Kak Australia raan cït ɛn ku yen Anyaŋ, my brother kënë, I think we dhiɛl piŋ në general our newslet, cï man SBS English News, World News. Acie kënë Australia tök, ë world, aye news aye ke covered around the world. Cï man na la thiök, le ni nyaai, bï lueel kɔc kuɔn kï man thäär min acï ben ke thiëc thook. Ka luɔp abï juëc, ka luɔp alë bï guɔ cak, ku le raan Minister of Defense acï gät. Ku na liu SBS Radio, cïn ë raan bï la deer, en bäny ŋäär baai, en bäny mujiec. Ka cïn raan bï ŋic, kënë ya pit, ku ya lueth. So kënë aye SBS aye nyin riɛl, ku bï akölaköl kakë bï ke la dɔm, ku bï ke la bɛ̈ɛ̈i. Kakë akölaköl kakë jɔ wo kɔc piŋ keek, ya ŋa kë jam ë lueth, ku ya ŋa kë jam ë yic. Ku yeŋö yen anɔ̈k piɔ̈u arëët, ku ë media acie këdï, en ya kɔɔr bï represent. Ee kënë raan piŋ en, ɛn bï piŋ ë raan dɛ̈ŋ baŋdiɛ̈n ya nhiaar, ku raan dɛ̈ŋ nɔŋ baŋde lë bï piŋ. But a wo bï jal a bɛ̈n ke wo ye judge. Ye kënou ca tïŋ, ye töŋ ba nyaai thïn ka nɔn cï thɔn ke lueel yic? Okay. Kë ba nyaai taŋ thɔn, ka lueel thɔn kedhie aa piɛth taŋ en. Ku kɔc adhil ŋɔ̈th acï piɛth taŋ wɔk ke wɔ ye community. Can kë an lok acï piɛth taŋ wɔk. Aye radio ye kër Dinka. Ku ye kër Dinka, kë radio e only e kër Dinka. Ku acie kër thiɛthi. Acï bï bɛ kër thiɛth ben kɔc aa thiëc thok, wɛ̈t acä bï geeric. Can yen kë cïn a kër thiɛth, ë bï bɛ ben kɔn yap kony. Wo wɛ̈tkë, acïn ya wel, ë min gɔl yen ya piŋ. Radio lui, ë jɔt, ë gɔl lui taŋ wɔ wat thïn tënë. Kakë yeke caal, atɔ̈ de, ë piɛth arëët awel. Wäär cïn jal lɔ thiɛth ayic, ŋɛk wɔ lueel thiɛth akɔɔr pɔl. Ku radio adhur të yen radio, yen kër community. Bï community bï kuɔny, cï ben kɔn yɔp kuap ke kony. So, ŋɛk yuk lueel, ku ŋɛk kɛ̈c wɔ thïn. Radio apel anyiɛc thiɛth thïn. Can yen acït man acï Riɛk Macar jël lueel, kɔc acïn kɔc tɔ̈ Madiŋ. Ku le kɔc yök paan akïm, bɔ̈ ku jiɛi, ku le Nyandeŋ, ku wɛ̈t lueel Nyandeŋ acä piŋ, wɛ̈t lueel Makuëi Lɛth acä piŋ. Ku yuk lueel man, a lueel Riɛk Macar we baai, acïn raan tɔ̈ Madiŋ. Ku raan ke cï nɔ̈k, ke yeŋö yï piɔ̈u yïn raan nhiëc, jal jam radio kɔn wɔ thiɛth, ku wën lueel raan tï, we a piŋ ke ye lueel. Yeŋö piɛth ba ja piŋ taŋ kë lueel man, ku mama ke cï jal nɔ̈k nhiëc, ku lueel raan ka, ku acïn raan cï yök Madiŋ. Ku ama ke nhiëc cï thou, ŋadï paan akïm. How do you feel? Ke yïn raan nɔŋ mamadun cï thou. Ku yïn raan nɔŋ mamadun cï thou. Yeah. Yïn raan nɔŋ wan ŋun cï nɔ̈k. How do you feel? Bï jal thiëc thou, ku jal wɛ̈t jal, ku jal piŋ acïn raan tɔ̈. Yeah. Ke kë ye lueel ke thiɛth atɔ̈, thiɛth atɔ̈ Junub bɛ̈n, thiɛth atɔ̈ Junub bɛ̈n. Ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Radio ëbɛ̈n athiëk thou bï thiɛth abï nyaai. Ku pɛ̈lku kɔ̈k wa tɔ̈ thiɛth ë tɔ̈, ë tɔ̈. Ku radio da ë pïïr. Ɣɔn gɔl yen radio da gɔl, ku acïn thiɛth acï bɛ̈n thïn, go radio go dieth. Go only go focus ka baai tënë, ku jɔl a ka tɔ̈ na Middle East, ku jɔl a pan cɔl America. Yeah. So, ŋɛk ke ya lueel, ku ŋɛk ka yuk lueel. Radio aniɔm. Ɣɔn thɛɛr gɛ̈t wek petition duɔ̈n, cän bäk lɛɛr nɔŋ akuma cän bï SBS bï geer. Ye cït ke SBS lon ye luui thïn en bäk geer, wala ye cït ke raan ye lueel en de mushkila? Oh, no. Raan radio looi acuk cop, acuk acïn yuk lueel cop. Ë raan SBS kënë raan radio looi ka yuk lueel we yuk alɔŋ, ba system ba geer, cän radio bɛ̈ɛ̈i ke bɛ̈ɛ̈i rin ke Dinka. Identity name Dinka akɔ a particular group. Ku acïn kɔc tɔ̈ piny nɔm cï kek man cïn thɔn lueel ë yic de. Kë cï raan, cï rin ke 74, ke rin tɔ̈ cï ke bɛ̈ɛ̈i bei ëbɛ̈n, tɔ̈ Dinka ke thïn, aa group aa rin ke kɔ̈k ke, ku aye cal keek, ku acïn thiëëth aye cal thïn. Ku acïn raandun ka bäk tääu? Acïn raandan tɛ̈ɛ̈u, ku wɔ cïn interest yen, can aye lueel an, yuku kɔc kɔɔr thöny Ajak, wɔ kɔɔr muktam Ajak, wɔ cï kɔɔr bäny Ajak, wɔ cï kɔɔr tëden, raan ëbɛ̈n, raan kɔc kääc man ke kɔc jam kënë aloi, aa rin, aa kɔc dhiau në rin ke baai. Aa kɔc dhiau bï laai bï Dinka, bï dhiac ke Dinka. Bï rin ke Dinka bï ke respect, bï döŋ ke rin ke Dinka. Ku bï mïth, bɛ̈n mïthkuɔ bï ke piööc yen, ku mïthkuɔ bï pïïr, bï cil Dinka yic. Ku bï radio cï kɔc bï mɔ̈ɔ̈r. Can radio dhadu man, man yen rɔt jal looi yïn thɔn. Wo mïth ke baai, we kɔc piŋ, radio kɔc kɛ̈k. Can emotion alui rɔt create. Kaam yï Dinka kenë Nuɛɛr. Kë yï Nuɛɛr thiëc, aluel Nuɛɛr dhadu rɔt de, kë ye thiëc raanda ye kuɛ̈i thiëc thok. Ku aluel Dinka raanda ye kuɛ̈i thiëc thok. So kënë ku ajɔk la yök wan ka kɔc man nïm, ɣɛn raan töŋ kɔc youth. Ɣɛn ke culture ke Bor youth ɣɛn ke raan. Ku ka ŋɛk kɔc la invited kööldä, ku la cï man group Nuɛɛr la invited. Ke emotion wën rɔt create.